Tia el beluad a mera el klebokel el beluu, el diak a beluu el mo uaisei. Me a ungil kebesengei el mei er a rebek el chad, e tia el mo omes er ngii a TMC, e ngak a ngklek a Biera Toribiong, e tia a Meang el Chais. Me a kot el chised er chelecha el kebesengei el bo kusaod er ngii a ngar er a obis er a Olbiil er a Kelulau. E ngike el chad er a llach er a Olbiil er a Kelulau el Amanda Ledford a mlo resign el mo merek el chad er a llach er se er a after tia el opinion er ngii er a NCD fund. After se ng mlo, a tekingel el tilobed a oumerang el uaseng a urerel a kirel provide er sel legal opinion er ngii el mo er a Senate. E a uldesuel ngar er a redil el ngar er a simbung a kmo el uaseng ua el dimlak a support er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mo er ngii. A kuk obis er a Senate, se a kuk mle uldesuel. E dirrek el a tekingel a kmo el uase ng diak bo le compromise er a integrity. Me ng mlo luchesii a babilngel el mo er a obis er a Senate, e ouchais er tir el uaseng ng mo merek el oureor. A de kuk mo er a chimo er a chais, e a de mo er a ikel northern state er a beluu er a Belau, beluu er a Ngcheangel me a beluu er a Ngerchelong. Tirkang a mlo dmak el teblo el beluu, e kora mo rullii a MOU, e sain er ngii, e mo kongei el uase te mo dmak el mengkar e olengeseu el omes er tia el debel a beluu er a Belau el sel kuk mo er a bita er a belurir. Dirrek el mlo obengkel a Vice President Oilouch el ngii a Minister er a Justice, me tir el teru el governor er aika el beluu, e kora mlo sign er a MOU. Dirrek el a mle moktek er aika el beluu a mo dmak, e kora mo meduch el mengkar, le ng dirrek el kmal betok a rechad er a ngodech el beluu el mo soiseb er a debel Belau el ngar seikid el north part er a beluu er a Belau el ngar er a chei me a lechub e te ngar er a kerreker el dimlak el nguu a turk er a beluu er a Belau. E te dirrek el kmo el uase a dirrek el chad er a ngodech el beluu er aika el beluu er a Belau el mo ngar er a chei er ngii el mo er a ikel conservation area, me te kaingeseu el teblo el beluu el mo melasem e make sure el uaseng a ikel conservation area a diak a remo ngar er a chei er ngii. Kuk ta er a chais e a doltirakl er a simbung e ngike el chimo er a customs officer, ngklel a Eudora Didil Lucio, a mlo er a kerrekeriil e kora mle plead guilty. Mle plead guilty el mo er a money laundering me a theft of government property in the first degree. Dirrek el use of computer in the commission of separate crime, me a misconduct in public office, tampering with government records. Me aikakid a ikel rokui el mle ultutakl el mo er ngii, e ng mle plead guilty, me a Judge Ngiraikelau a mlo sentence er ngii, me ng sel domes er a simbung e ng mo ordered el uaseng aika el rokui e ng mle plea me ng te me sentence er ngii el tela el rak a chimong, me a tela el rak a chimong, di sel bo sal omes er ngii el rokir el uaseng kmal mo tela el days a lekiei er a chelsel a kelebus, e sel domes er ngii e ng kmal di concurrent, ng diak el consecutive, me ng mo ta el rak el chelsimer, e kora mo ngar er a probation el 10 el rak, e kora mlo er ngii a blals el mo er ngii, el blals el bedengel a udoud el 65 el telael, $65,000. Sei kid a kuk chisel a Palau Supreme Court me sel kerrekeriil. Dirrek el chimo er a chais, el kora kmal ungil chais el mei er a beluu er a Belau, a sel Nippon Foundation a mle donate er sel bilas el mei er a Marine Law me a beluu er a Belau el olengeseu er tir el ngklel tia el mla er a daob a euatel. E tiang a diak di el mla er a daob el merekong. Mla er a daob el obengkel a training me a sel rokir el ua el package el obengkel tia el donation el mong, e sel bo lomes er ngii e ng te uase tia el ulekum a ua el bedengel a udoud aika el package me tia el bilas el mo dmak el rokui e ng se de kmo el uase ng ngar er a 7 el million el udoud a lechitii el mei er a beluu er a Belau. a training me a tia el bilas me aike el rokui el ngii a obengkel tia el gift er a Nippon Foundation el mei er a beluu er a Belau. Se dirrek el kmal ungil chais. E a dekora ngera ungil chais me a dekuk mo omes er a mla er ngii a dirrek el kmal mle ungil el chais el mle er a simbung, sel annual spelling bee el bla lsponsor er ngii a Didil Belau. Me a le mesaul a Didil Belau el bek el rak e te meruul tia kid el annual spelling bee. Me sel doltirakl er a simbung, e a ngike el ngalek er a skuul er a Palau Mission Academy a mlo ongedei. A ngklel a Cherry Lynn Singeo. E kora ngke me ng mlo me ng ongerung a dirrek el mla er a skuul er a Palau Mission Academy, ngklel a Mesiich Tiare Ngiramolau. E ngke el mlo nguu a kot, ngii el nguu kede er a kot er tia el annual spelling bee, a ngklel a Charles Patrice. E ngkang a ngar er a skuul er a Mindszenty High School. Me a le kumtechei er a TMC a congratulate el mo er tirka kid el ngalek me tirke el rokui el mle participate, e mereng a sulel a Didil Belau el melemolem el olengeseu er a rengeleked el mo ungil a bdelulir literacy. Kom kmal mesulang. Ia. A kuk ta er a chais e a dirrek el kmal ungil chais el mo er a rokui el ngalek er a skuul, me tirke el ngalek er a high school er a beluu er a Belau, me tirke el mo tuobed er chelecha el rak, me tirke el ongeteruich me a ta el skuul er chelecha el rak el mo senior er a next year. A doltirakl a chais er a simbung e ng ngar er ngii sel 2018 Japanese Government Scholarship el bla lebekengii a chesmerel, e mla mo accept a rokui el application. Me a lsekum kau a kiei er a Belau, ngalek er a Belau el milechell er a delongelel a April 2 er a 1996 el mo er a April 1st er a 2001, e kau a ngar er ngii a techellem el mo apply er sel undergraduate and specialized training college scholarship. E tirke el mo tuobed er a high school er chelecha el rak a dirrek el kmal eligible el mo apply er tia el scholarship. Me te kmal kaingeseu e melasem el ouchais er a rengeleked el rokui aika kid a ikel chesimer sel lebok, e a dolengit er a reparents me te ouchais er a rengelekir, e mo telkib el mesisiich el oldubech er tir el uase bo mo apply, e ng ungil tekoi, e ungil a beluad, e kid a oumerang el chad er a Belau el uase a rengeasek a future er kid. Me ng aika kid a ikel chesimer e techall el sel lengar el meskid, e kmal kired el mereched el omak se ng ua mo kaiberob er tia el chesimer. Me sebechel a rengeleked el mo ungil a future er tir, me a Belau bo lungil a future er tir. A tia el scholarship a kmal ungil, le ng obengkel a sel obong e sel kot el rak e ke mo ngar er a skuul el kirem el mo meduch me le kot el Siabal. E sel domes er a beluu er a Belau er chelechang a tourist me a bek el bedengel a ureor. E ng betok a rechad er a Siabal el me tmuu er a beluu er a Belau me sel omeduch el mengedecheduch a kuk another language, el diak di el tekoi er a Belau me a Merikel, e ng dirrek el ngosukau me a ududem. Ng dirrek el telkib el ngosechekl. Aika el tia el omerael a dirrek el obong e te harau er a tiket er kau el mo er a Siabal, e kora harau er a cheral a skulem, me ng diak a rechad er a blim a diak lomdasu a cheral a skulem el uase ng mekerang a longkad er ngii. E kau a mededaes el mong e medengei el uase a obong el accepted er tia el scholarship, e te meskau a ududem er a bek el buil, sel stipend. Me ke mong el ngar er a skuul el bera a tiket er kau el osebekau el mong el mechar a kelem el meskau a ududem. Me a diak a kngtil. Me tirke el kora sorir el mo apply a kmal sebechemiu el di omekall el mo er a beluu er a Ngerbesang, e mo er a Japan Embassy, e mo application, sebechemiu el mo me kom mesa a hana, e mo application er kemiu. Me a lechub e ng sebechemiu el tirke el kuk internet, a sebechir el mo er a computer er kemiu, e mo er a www.palau.emb-japan.go.jp. E berengoakl a di mo luchesii er aika kid el screen me kom ungil mesang, e kora, please, e de kaingeseu el melekoi er a rengeleked me bo le apply. E a deadline er tia el application el mo er a scholarship er a Siabal a June 15 er chelecha el rak. E kora a lsekum ng somiu a lmuut el komakai el chisel tia el scholarship, e ng sebechemiu el oudengua el mo er a 488-6455, me a lechub e ng 488-6456. A kuk ta er a chais el mla er a simbung e dirrek el mlo er ngii a temel a TMC el mlo sebechir el interview er a rechad er a Ministry of Justice. A mla er ngii a chad el mlo custody el ngklel a Christine Santos. E kora kemam a medengelii el Noid a chimo er a ngklel. Me a le kora mekngit a rengud er ngii el chais, le ngka el buik a mlo custody er a after er a rebulis a bo lenguu, ng kora mla er ngii a telkib el mondai er a beluu me te mlong me te nguu a rebulis e nguu el mo er a blil a kelebus. E a lenguu el mo er a blil a kelebus e a bo el next day a rekelebus a uleldiu. E a lebong a rebulis e ng mla kobsii. Me ng mlo ngar er ngii a techellek el mengedecheduch er a rechad er a Ministry of Justice le ng a tekoi er a beluu a ua el uase ngka el buik a kilebsii el oba belt er ngii, a bando. Me ng kora di mlo oker a rechad er a Ministry of Justice e te mlo confirm er a tia el tekoi er a beluu el uase choi, ng mera el ngiluu a bando er ngii. Me ak kora mlo oker el uase tia el blil a kelebus ng diak a kora llechul el mo oltirakl er ngii el sel leko el olsiseb a chad el mo custody e msearch er ngii e bedobed a ikel rokui el ngii a locha mo sebechel either e ng tomellii, me a lechub e ng tomellii a ta er a chad el chelsimer. E te uase me a ungil uldasu, ng di ng diak er a sel kuk llechul. Lsekum a doltirakl er sel kmal luches er a babier e ng dirkak el bo er ngii. Ng di te kmo el uase ng di ng diak dedu el uase ng diak derellii. Ng kirel mo mekedmokl me tirke kid el omes er ngii er chelechang el uase ng mekerang a dekuk ngar tia kid a domakes el mo er a future el mo safe a blil a kelebus. Me a rengeleked a lebo el mechesimer, me kid a kuk bo de mechesimer, e dodengei el uase a klengar er kid a diak el mekesakl a bo kuk bo de mekerior me bo dotuu er a blil a kelebus. Kuk ta er a chais, e a TMC a mle receive er a babier er a kort el mo ouchais er sel chisel a TMC a mle report er a last week er sel babilngel a governor er a Oreor el mle ouchais el uase di ta el Koror State a ngar er ngii a klisichel el osmerii a sel ongeim el tketau a Jellyfish Lake. E le ng kora mla er ngii a tekoi er a beluu el mla er a simbung el mlo involve a rechad er a rubekul Oreor me a rubekul Belau me a government el mlo sorir el mengesimer a ongeim el tketau el ngii a Jellyfish Lake. Me a governor a mlo otobedii a tekingel el mei, e kora chelechang e ng mla rullii a ultuteklel, me ak di mo ouchais el kirel tia el temporary restraining order, TRO, el mla otobedii, e sel order. A order el mo er a rubekul a Belau, House of Traditional Leaders, me ak di mo chuiuii, e tia kid el babier er a kort el word for word. Kumdasu e ng important a douchais er ngii. Ng uase, it is hereby ordered, as referred on this order, el House of Traditional Leaders includes the House of Traditional Leaders of Koror State Government, Rubekul Oreor, Ngirameketii of Koror, Rubekul Kldeu of Koror, the Ngarametal of Koror, and any persons working for, in concert with, or on behalf of, or under the direction of the HOTL, House of Traditional Leaders, shall not take any action to close Jellyfish Lake, Ongeim el Tketau, and shall not take any action to limit visitation to Jellyfish Lake or to interfere with any person or persons who go to Jellyfish Lake. Effective immediately, the HOTL shall not issue or authorize any notices to be disseminated, published, or aired or broadcast which inform the public that Jellyfish Lake is closed, or that access to Jellyfish Lake is restricted as of May 1st, 2017. The HOTL shall not expend or encumber any Koror State funds and shall not obligate Koror State government to pay for any persons who assist with the closure of Jellyfish Lake or to otherwise limit access to Jellyfish Lake, including funds to pay compensation to people to help to close or to limit access to Jellyfish Lake, funds to pay for boats and to fuel to transport people to close or restrict access to Jellyfish Lake, funds to pay for newspaper and radio notices or advertisement relating to the closure of Jellyfish Lake, or to pay for any other expense relating to the closure of Jellyfish Lake by the HOTL, House of Traditional Leaders. Hearing of plaintiff's request for the issue of preliminary injunction is set for the following date, el ngii a May 1st, 2017, er a 10 a.m., er a courtroom 104. Signed by Associate Justice Kathleen Salii. Sei kid a kuk mlo temporary restraining order. Sei kid el mle chisel a ongeim el tketau. Ia, ak mo mengesimer er tia el news el obang a kmal dirrek el ungil chais el mei er a rengeleked. E mla er ngii sel high school competition er a delongelel aika el high school, dolekoi er ngii el kmo ng BIIAA. E ak kora di mo smodii a track and field le ng sei kid a mlo merek. Me ng se er a bo lemerek e ng mlo bleketakl el uase ngike el ngiluu a ongedei, a tirke el ngiluu a ongedei a Emmaus me a Bethania. E a ngiluu a ongerung a sel alumni er ngii el Palau High School. E kora a tirke el mlo nguu a kot, e a kumtechei er a TMC, congratulate sel skulir a rua me a Obochou er a Mindszenty High School, me a rua Iob, me tirka kid el kmal ungil a rengrir el oeng. A sei a ngiluu a kot. Me kmal congratulation el mo er a rokui el ngalek er a skuul el mlo sebechir el kuk mo dmak el rokui e compete. E aika kid a ikel oldubech a rechad er a Belau el uase ng healthy lifestyle. Me ng a lsekum ng soad el mo healthy, e bo doblak a rengud el kuk bong e ta el bo dobisit er a track. E tirke el dirkak a ta el lebong a mla mengaml, mla mo diak di el bertakl sel derurt er ngii, tia kmal kldmokl el ungil basio. Me kom kmal mesulang er a techall, kom mesulang el kuk memes er a TMC, e kuk bong me a next el Friday. E kom kmal mesulang, e ngak a Biera Toribiong. Papa, ngera belkul a FPA? Ak kora mla rongesii el kmo ng llach el protect a family. Uaisei er ungil, a FPA a Family Protection Act el kmal ungil llach, le ng mesebechakl a telungalek el kirel a tekoi er a ulektakt, ulecheracheb, omengelebed, omelemall, me a odechelakl el duubech er a chelsel a delengchokl. Oh, sei a uchul me ng ngar er ngii a stickers me a t-shirts el llechukl el kmo Stop Violence Against Women and Children. Uaisei er ungil, e ng di me lak dobes el kmo te dirrek el ngar er ngii a resechal el victims er a domestic violence. Mada ng sebechem e Papa el di bii a kedeb el litakl er a FPA? Ka hallekung e kulasang. Lak dosebekel, lak domar, lak dolikel, lak domrot, lak dolechechel, lak domet, lak dongelebed er a rebekid me a rengeleked, lak el bo chimad er a ngii di el chad er a blai. Stop the VIOLENCE er a chelsel a community me a chelsel a family. E bai bo dedak e dekaingeseu el kakull e kaukerreu, le klengar okedeldaol, domtutelel me dongeluolu. Stop the VIOLENCE. Stop the violence. E sel domes er a chelsel tia el kekerei el beluad, e ng ngar er ngii a rubekul el di kakoad. Te merael el mo melim a rrom e mei mengelebed er a rebecherir, e a rengelekir a mekekerei e omes er tir. Me tia el omeruul a kmal klou a ltemellii, le ng mo uchul me a telungalek a obriid e obii. Me tia kid a ongit el ekong el kmo bo de BFF. Best family forever. Lak dosebek e lak domar, lak doliik e lak domrot, lak dolechei e lak domet, lak dongelebed er a rebekid me a rengeleked, lak el bo chimad er a ngii di el chad er a blai. Stop the VIOLENCE er a chelsel a community me a chelsel a family. E bai bo dedak e dekaingeseu el kakull e kaukerreu, le klengar a okedeldaol, klou a ultutelel me a dongeluolu. Stop the VIOLENCE. Stop the violence. Rokui el chebechiil a mo chemam mondai, di diak a chad el blil a cheleb me a kal sibai, me a lengasech a rengud e lak bo doldalakl, e tobed el mo er a cheroid e bai bo dechelellakl, bo dolbedebek a klengar er a rengeleked, le bo el meklou e te mo tirakl a blekekled. Me tia kid a ongit el ekong el kmo bo de BFF. Best family forever. Lak dosebek e lak domar, lak doliik e lak domrot, lak dolechei e lak domet, lak dongelebed er a rebekid me a rengeleked, lak el bo chimad er a ngii di el chad er a blai. Stop the VIOLENCE er a chelsel a community me a chelsel a family. E bai bo dedak e dekaingeseu el kakull e kaukerreu, le klengar a okedeldaol, klou a ultutelel me a dongeluolu. Stop the VIOLENCE. Stop the violence. Jeremiah 29:11. For I have plans to prosper you and not to harm you, declares the Lord. Ngar er ngii a ungil moktek er a klengar er kid, di lak de bo er a Dios e kede di cheleuid. A rua bek el sils el soal melemall er kid, me a le uaisei e de ngar er a osenged el mo er a chelid el milebid, e doluluuch el olengit er ngii me lengesukid, e ng kmal di ngii el tang a sebechel sumecheklid. Me tia kid a ongit el ekong el kmo bo de BFF. Best family forever. Lak dosebek e lak domar, lak doliik e lak domrot, lak dolechei e lak domet, lak dongelebed er a rebekid me a rengeleked, lak el bo chimad er a ngii di el chad er a blai. Stop the VIOLENCE er a chelsel a community me a chelsel a family. E bai bo dedak e dekaingeseu el kakull e kaukerreu, le klengar a okedeldaol, klou a ultutelel me a dongeluolu. Stop the VIOLENCE er a chelsel a community me a chelsel a family. E bai bo dedak e dekaingeseu el kakull e kaukerreu, le klengar a okedeldaol, klou a ultutelel me a dongeluolu. Stop the VIOLENCE. Stop the violence. Bo dorrob. Bo dorrob. A tekoi er a ulektak. Tekoi er a ulektak. Bo dorrob. Bo dorrob. A tekoi er a ulecheracheb. Bo dorrob. A tekoi er a omengelebed. Bo dorrob. A tekoi er a odechelakl. Bo dorrob. A tekoi er a omelemall. Bo dorrob. A tekoi er a violence. Lak dosebek e lak domar, lak doliik e lak domrot, lak dolechei e lak domet, lak dongelebed er a rebekid me a rengeleked, lak el bo chimad er a ngii di el chad er a blai. Stop the VIOLENCE er a chelsel a community me a chelsel a family. E bai bo dedak e dekaingeseu el kakull e kaukerreu, le klengar a okedeldaol, klou a ultutelel me a dongeluolu. Stop the VIOLENCE. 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 Stop violence against men, women, and children. This is Central calling all units. Be informed, rokui el tekoi er a FPA, no drug policy. A ngar er ngii a suspect el mengai el mekedmokl a ureor el kirir. Over.